Khristu sungah kong it thuzui nu le pa, u le naute, tuni a sim Lungdamna Lai Siangtho pen John a lian 12, a neu 44 pan 50na ciang ahi hi. Hih Lai Siangtho sungah bang mu i hi hiam cih leh, Topa Jesu in ah, kei hong um mi in ah kei hong sawlpa ka Pa Pasian a um ahi hi. Kei hong mu mi in ka Pa Pasian a mu hi, ci-in ah amah le a Pa Pasian a kipumkhat ahihna thu limtakin gen hi. Tua mah bangin ah kei hong nial mi in ka Pa a nial hi, ci-in ah gen hi. Tua bek tham loin kei hong um mite in ah khuamial sungah gamta loin khuavak sungah gamta ding hi. Ka thupiakte, ka thukhamte zui ding hi. Ka Pa i hong piak thu in nuntakna hi, ci-in ah limtakin ah hong hilh hi. Tua ahih manin ah Topa Jesu leitungah hong paina i et ciangin bang hih dinga hong pai hiam? Vantunga om a Pa Pasian deihna bang a sem dingin hong pai hi. Tua ahih manin ama i sepna, gamtatna khempeuh in ah Pasian i itna eite tungah hong lak hi. Tua ahih manin amah i up leh Pasian a um i hihna thu teltakin hong gen hi. Tua ahih manin ah amah in ah Pasian hong itna bangzah tan lian hiam cih pen a gamtatna tawh hong lak in ah Calvary mual singlamteh tungah lungkim takin a nuntakna pia in eite a dingin sihna a thuakna tawh eite hong itna hong lak hi. Tua ahih manin ah kei hong um mi in nuntakna ngah ding, hong um lo mi in nuntakna ngah lo ding. Tua banah ken note thu hong khen ka hi kei hi, ci hi. Amah i up le i up loh pen ei le ei thu a kikhen i hi hi. Amah i nial leh en nuntakna ngah lo ding, aman a hong pia lo hi lo in ah en a nial i hihna thu teltakin theisak hi. Tua ahih manin ah Topa Jesu in ah leitung hong pai ciangin ah a zawng a hau deidan lo in ah a vekpi in it hi. Migilote hi taleh, mawhnei mite hi taleh, mihoihte hi taleh, mi thuman mite hi taleh, a vekpi in ah it khawm hi. A kibangin it hi. Mawhnei mi hi taleh, mawhnei lote tung hi taleh, a kibangin ah guah zusak hi. Tua in ah mikim tungah a itna hong lak hi. Ahi zongin ah ama thu a um mi in ama deihna bangah gamta hi. Ama thu a um lote in ah amah a nial ahih manin ah amah in it mah taleh tua mite in ah Pasian i itna tawh, Topa Jesu itna tawh kithaihtan lo, kilawm lo ahih manin Topa Jesu in a it lo hi loin amaute in Topa Jesu a it loh manin amaute a teelna lampi ah a pai ahi hi. Tua ahih manin ah tuhun tu laitakin ah Pasian thugen mi tampi takte in ah upna le gamtatna khen thei zel hi. Um peuh leng bangmah gamtatna kisam nawn lo hi, ci-in ah mite a baihtakin na khem ahih manin Khristian tampi takin Pasian ka um hi, ci-in ah gamtat hoihna gamtat ding a phawk lo tampi om hi. Um peuh lehang gupkhiatna kinga hi, tatkhiatna kinga hi. Topa Jesu in kei um mi in ka Pa a um hi, ci hi, ci-in ah upna bekbek masuanin a gamta lo, gamtat hoih kisam a sa lo Khristian tampi, a lampial tampi om hi. Tuni in ah Topa Jesu in ah eite bang ci hiam? Kei um mi in khuavak sungah gamta ding hi, khuamial sungah om lo ding hi, ci hi. Tua ahih manin ah upna le gamtatna khen tentan hi. Na upna hong lak in ci leng pen gamtatna tawh i lah kul hi. Tua ahih manin ah hih upna bek hi, gamtatna kisam lo hi, ci-in ah a umkhial mi tampite pen tuni Topa Jesu in ah lam man i pai nadingin ah hong hilh hi. Tua ahih manin ah gamtatna om lo upna in a si hi, ci-in zong Saint James in ah hong gen hi. Tua ahih manin ah eite in bang phawk ding hi hiam? Topa Jesu in ah mi khempeuh it hi. Ei tungah hong piak zong bang hiam? Ken note kong it bangin note khat le khat na ki-it un, ci-in ah i zuih dingin ah na hong pia hi, thu hong pia hi. Tua ahih manin tuni in ah Topa Jesu um ing i cih pen bang tawh i upna lak ding hi hiam? I gamtatna tawh i lah kul ding hi. Mi khat i a gamtatna i et ciangin hih nu hih pa in bang um hiam cih kithei hi. Tua ahih manin ah eite in ah kam bek tawh a um mite, kam bek tawh um ing a cici mite i hih khak leh tua pen Topa Jesu i nialna khat ahi hi. Tua ahih manin ah tuni in ah kam bek tawh a um mite hi loin, Topa Jesu nungzui taktakte, ama deihna bangin a gamta, kei hong um mi in ka thukhamte zui ding hi. Kei nong it uh leh ka thukhamte na zui ding uh hi, a cihte ahi zongin, kei hong um mi in khuamial sungah gamta loin khuavak sungah gamta ding hi, a cihnate phawkin, tua bek tham loin ken note kong it bangin note khat le khat na ki-it un, a cihte phawkin ah tuni in ah ama itna sungah i om zawh nang hanciam ni. Tuni Pa Pasian hong itna pen Topa Jesu in gamtatna tawh Calvary mual tungah a nuntakna piakna tawh, sihna a thuakna tawh eite ama itna hong lak hi. Tua ahih manin zong eite in ah amah tungah i itna lak kik ni. Ama deihna bang gamtatna tawh itna i lah zawh nang hanciam ni. Tua bang ahi zawh nang i biak Topa Pasian in ei mimal khat kim ciat tungah thupha hong pia ta hen. Nakpi tak lungdam hi.